My country people o, no be small thing o. UK court don finally sentence former Senate president wey dem dey call Ike Ekweremadu and im wife wey dem dey call Beatrice go jail o. My people, no be small thing. Dem don land for Kirikiri. Una dey see am say this life e no balance. This na a whole Senate president. That is number third person for Nigeria. This man don dey for Senate president for more than 8 years. Na im this man be Senate president. When dem go dey position, dem no go want to fix Nigeria. I no know why our leaders dem wicked like another thing. If dem tell this man say this kind thing go humble am, he go believe? My people o, some of una no dey familiar with this case, because I don bring this matter come my channel before. This boy wey dem dey call David, na boy wey be say e dey hustle, sapa, alamtie, hunger, poverty bellop am for Nigeria. E come dey do concrete work. Meanwhile, Senator Ike Ekweremadu daughter wey dem dey call Beatrice get kidney wahala. So they say they wan do transplant. They dey look for somebody. My question wey be say I come dey ask be say, Ike Ekweremadu and himself, the wife, no one fit donate give their daughter. Dem get children o, dem get other children. No one fit donate. The whole of the family, no one fit donate. Na im dem come go see this David for where e dey do concrete work. Na im dem come tell am say, ah, work dey o, according to wetin David talk o. But me, I know say the guy run the south, e run the streets, because when person don suffer for this Nigeria, you go do anything to comot for that poverty. When dem tell this boy say, ah, say, see o, dem want make e come do kidney for their daughter, gbogbo, dem go give am money. But the boy now say nothing like that. Say dem tell am say na work dem wan come give am. I say the boy run dem street, he run dem street final. Because nobody go fit tell me say this boy no get idea of wetin he dey go UK go do. E just that he don make up him mind say this kidney, he no go give the girl. He go just use dem take climb. He go take dem take waka, take japa. Na so they come prepare this boy paper. And funny enough, una see when God wan catch some kind people. Because of say this boy now na nobody, na the son of nobody. They no carry the right procedure, the right process wey be say dem suppose to take do things. When this man be Senate president, una fit tell me say for this Nigeria, no, Nigeria and UK, who get money pass? Nigeria is richer than UK by 10 times, as in richer. UK no get oil. Una dey see am so, our senators dem, money wey be say all of them, anyone when e dey position, dem go thief, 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 thief. Dem no go fit say, okay, make dem build better hospital. If better hospital dey Nigeria, una wan tell me say this man for land for this kind Kirikiri when e go land? Now this thing go comot a whole 10 years comot for their life. 10 good years or 21 good years comot for their life. How many years dem be? How many years dem be? So my people o, na so dem come talk to this boy, talk am into the whole thing. Dem come arrange finish. This boy say dem keep am for their house for more than 1 month. Him dey chop. Dem dey give am vitamin, make e for dey very healthy, so that e go fit donate correct kidney give their daughter. Now, as God may have it, this boy come reach UK. He come look and look and look and finish, say, chai, if anything happen to am, say after he don carry him organ give this senator daughter now, say he come get complication, come pass there, kpai. Nobody go send am, nobody go ask am wetin he carry. And apart from that, who be the family people wey sign consent? Now, before UK, before una dey see say UK prison, see, so since last year, now they start to dey judge this matter. They carry out investigation, no type of investigation wey they never carry. Now they say dem dey guilty. Say dem dey guilty. And make una see the way this whole thing dey be. Oyibo get sympathy. Oyibo dey sorry for people. Oyibo don look and say, this man na senator. Na senator e be, na leader. Dem no fit fix their country. Dem no fit, all those kind of things, na dem go fit, dem fit use the bad belle take face this couple. Una dey for position, you be a whole senator of the Federal Republic of Nigeria. Senate president sef, no be even Senate president of the Federal Republic of Nigeria. What a shame. You come carry your pikin dey come UK. Only one person fit build better hospital, employ doctors. Una no gree. Una no know say this God wey be say we dey serve, e make this rain make e fall both for poor man, both for rich man, both the sun make e shine for everybody. Because if to say dem dey buy this air wey we dey breathe with money, e for no reach we the poor people, e for no reach poor people, I no poor. E for no reach the less privileged people. Una dey see am so. Now, my people, after dem judge this matter finish, now dem say Ike Ekweremadu, this Ike Ekweremadu, the wife want to take style deny say e no know wetin dey go on o, e no dey, e no know anything. At the end of the day, all of them, husband and wife, now dey go. Dem no even dey reason the daughter. These UK people, dem no dey reason am. Dem no reason am o. Dem just make sure say these two couple, make dem pay for wetin dem wan do. So a lot of people now dey blame this boy, say this boy wicked, this boy wicked. See me, this thing wey be say this boy do, eh? Now this boy dey very, very intelligent. Why I say very, very intelligent be say e don look am, e don look everything finish. See say him be son of nobody. Anything happen to Rafin, una think say to donate kidney na my mind, na akara abi na beans? By the time they remove this thing very well finish, your life no go remain the same o. E get some kind work wey be say you no go fit do for life again. And e get some kind food wey be say dem go restrict you from eating. Poor man pikin, where go see money take dey diet? Where go see money take dey buy all those kind food? You wan tell me say if this boy come succeed, carry him organ dash give the daughter, the daughter come well finish, him come get complication, una sure say this Ekweremadu go bring out money say make dem treat this boy? Now people dey ask say where im children? Shey im get children? E no get family people? Na the thing wey be say a lot of people dey ask. Make you see say comma dey the whole thing, because the UK prison, dem go don look finish, dem go don ask am say, how many children wey you get? How old are your children? How come none of your children dem fit match? Your own e no match with your daughter own, your children e no match. Then na complete homeless person when e be say e dey suffer for Naija. So when I dey say all this whole thing, this whole thing wey be say e dey happen, make everybody dey learn lesson. Apart from that, this Ekweremadu one I dey see so, na so e attack Peter Obi. Say Peter Obi no go ever be president. Na im God send am by force. See, people wey be say e carry grace, fear them o. Fear them. Anybody when e be say e carry grace, you wan go near am with your own this thing. Im grace go disgrace the person. Na the truth be that. All these our leaders dem, una don dey see una sef, una don dey see una say what a shame. Una go dey for position, I no go gree fix this country. I no know whether dem swear give this our Nigeria leader. I no know whether dem swear give una. Honestly, I no know whether dem swear give them. Anyone dey position, you no dey think of how im go do Nigeria. Na, oh God. Abeg, my people o, na this one I say make I carry come o. In case una never subscribe to this channel, make una hit the subscribe button. For all my returning subscribers, I say God go bless una. I go dey bring una more news and entertainment gist. Una have a nice day. Bye.